Kekelengen Tuhan, bengket ka kita ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat 1 Tesalonika 5 ayat 16 seh ayat 18. Katana bagenda, "Meriahlah atendu katawari pe, ertotolah katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan, si jadi tema si enggo itetapken gerejanta e meka, tetap kataken bujur man Dibata. Perlu kuakap enda si benai arah konteks si lit i bas Tesalonika enda. Jadi, i bas paksa si ndai turah piga-piga pemberontaken, ya, sue ras pengajarenna pe, pemberontaken kalak Jahudi nandangi Berita Si Meriah si ipeseh Paulus. Soalna lit sitik cianna kalak Jahudi enda ngenen perkembangan Berita Si Meriah si ipeseh Rasul Paulus. E maka, tambah si e, lit ka pengajaren si papak. Pengajaren si papak e me khusus kerna eskatologi atau hari Tuhan bage, hari Tuhan. E maka itulisken enda dah kam wari Tuhan enda. Konteksna memang pedah si perpudi inti di atasnya, tapi judul depanna dah kam ersikaplah nandangi kerehen Tuhan. Datasna dah kam kerehen Tuhan. Jadi enda ndeher ikawitken ras eskatologi, kerehen Tuhan. E maka perlu ada persikapen, persikapen kerna kerehen Tuhan enda bage. Ipedah-pedahken Paulus apa-apa saja yang sebaiknya dilakukan oleh orang percaya i bas ia ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan, bage kira-kira. Jadi, piga-piga pedah, dah kam enggo sidah pedahna enda, ya, menghormati pemimpin, ya, piga-piga, ya, mulai ayat 12. Itulah semua pedah. Jadi, bagian dari pedah itulah bahanta enda. Nah, pedah-pedah enda khusus kerna teks enda adalah kerna sikap hati bage, atau attitude nina kin, sikap hati, sikap hidup si arusna igeluhken kalak si erkiniteken. Piga-piga si katakenna kerna sikap hidup enda ndai, enda si pertama, "Meriahlah atendu katawari pe." Itu yang dia sebut. "Meriahlah atendu katawari pe." Enda deh kam, meriah ate enda, enda gua ngatakenca ya, kemampuan kita untuk membuat hati ini bersukacita, memilih untuk bersukacita ketika situasinya tidak seperti yang kita inginkan, gitu. Tapi kita pilih bersukacita, meriah atendu katawari pe. Meriah ate, bersukacita. Bersukacita enda rehna bas nari. Meriah ate, ateta si meriah bage. Ate me hati kan. Jadi meriah ukur. Ukurta si meriah. Bukan karena meriah dari luar bage. Jadi, ada meriah ini kan karena nonton misalnya kan, kalau kita nonton itu, yang nonton lucu-lucu atau lawak-lawak, bage dah kan meriah nge, meriah, tapi riahnya itu timbul dari luar, dari situasi yang ada di luar. Jadi meriah itu bisa menjadi respon kita atas apa yang kita lihat atau apa yang kita dengar. La bage adi meriah ukur. Meriah itu datangnya dari dalam. E maka banci katawari pe sebab rehna bas nari. Adi darat nari, enggo kita diremot kan, dikontrol kita riahta. Situasi luar yang membuat kita ini meriah atau tidak bage. E kap maka meriahlah atendu katawari pe, karena berasal dari ate, berasal dari hati, keriahenna turah bage. Jadi itu kan ada yang membuat begitu ya, ada yang membuat hati ini selalu bersukacita. Makana si peduaken, ertotolah katawari pe. Kan gitu ya. Kalau orang berdoa katawari pe, berarti setiap hidupnya tidak pernah jauh dari doa. Mau susah, mau senang, selalu diingatkan berdoa setiap saat. Ertoto itu kan, adi nina Johannes Calvin, ijawab Dibata alu yes atau alu no, la persoalen. Karena saat kita ertoto itu pe, nina, enggo sialoken gegeh i bas Dibata nari. Waktu kita ertoto e pe tambah energita, nina bage. La tergantung pada dia jawab iya atau tidak. Bas kita ngerana e pe seri ka nge enda ras nuri-nuri. Teh kalak ras lang solusina. Adi enggo situriken man kalak, enggo agak pelong ia, bage kam ertoto enda pe. Jadi saat berdoa itu kita sudah terima hasilnya saat berdoa, bukan saat menunggu jawaban doa. Bage nina Johannes Calvin. Jadi, adi ertoto kita katawari pe, energi kita kan naik kan. Naik. Kekuatan kita naik. Dan luas dia kan gitu. Perban luas ia, ya, enggo lanai mberat kal bas pusuh bage. Em si arusna menjadi sikap hati orang percaya saat menunggu kehadiran Tuhan. Bage ia. Maka si peteluken, katakenlah bujur man Dibata i bas si ugapana pe. Kataken bujur ini berarti kan gua ngatakenca. Orang yang mengucap syukur itu kan selalu ketika mereka memahami bahwa yang terjadi sama dia itu adalah sebuah anugerah, baik itu bagi ukur maupun la bagi ukur. Lang biasana adina mengucap syukur kan, kataken bujur, itu biasanya orang ketika dia merasakan ada sesuatu yang dia terima, baik itu hikmat, baik itu materi, pengetahuan, kesempatan, pujian. Biasana kalak ialoken kalak, maka ia thanksgiving, maka ia ngataken bujur. Alu bage, dengan ucapan yang disebutkan oleh Paulus bahwa selalu, setiap saat, katakenlah bujur man Tuhan. Berarti cara ngukurisa ras ngaloken si jadi man kita selalu ke arah yang positif bage. Maka ngasup kita ngataken bujur. Itu kan menjaga sikap hati dan pikiran ketika kita ngalo-ngalo kerehen Yesus. Uga banci bage. Ini kan sesuatu yang terkadang kontra, ya, kontra. Meriah ukur katawari pe, ertoto katawari pe, lo je ukurta pe, adi si jadi la bagi ukurta, maka ngataken bujur bas iugapana pe, ini kan repot ini. Susah melakukannya. Uga maka banci, memang tersirat nge i bas ayat 10 enda, bagin si B. Dah kam i bas ayat 10 enda katakenna bagenda. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Berarti ini semua bisa kita lakukan dengan catatan ersada ras Kristus Jesus. E maka banci meriah siakap katawari pe, ertoto katawari pe, ngataken bujur katawari pe, karena kita ersada ras Kristus. Asal kata i bas kata ersada e, si iterjemahken i bas kitab Johanes, "Kalak si ersada ras Aku, ia ersada ras Dibata," banci ia erbuah dan sebagainya, ersada terjemahan aslina leket, menyatu. Bukan hanya bersama Yesus, bukan. Bersama Dia ada, Dia di luar, kan begitu ya. Adi ersada, e bagi gula ras teh. Ersada, enggo ia cair menyatu sama air itu, sehingga ketika kita minum, terasa manis airnya, bage persatuanna, bage ersadana bage. Si bage maka ngasup meriah ate katawari pe, ertoto katawari pe. Lang uga ban carana ertoto, ape ka ningen dengan bulat hati. Kalau situasi tidak mendukung, adi mendukung, okelah, gampang. Tapi kalau situasi tidak mendukung, bagaimana saya merasakan meriah di tengah duka? Leket ersada ras Kristus Jesus. E si uga pana pe ngasup kita ngalokenca. E dasarna. E gegehna. E maka temanta dah kam tetap ngataken bujur man Dibata. Tetap kataken bujur man Dibata. Kata tetap ini, i bas ogenta enda ndai, gua gelarna, iterangken alu katawari pe dua kali. Si i bas isi uga pana pe sekali. Meriah atendu katawari pe, ertoto katawari pe. Ngataken bujur i bas si uga pana pe, itu terjemahan kata tetap. Berarti katawari pe, i bas kerina paksa. Berarti ini kuantitas. Selalu. Kuantitas, banyaknya. Kuantitas kita meriah, kuantitas kita ertoto. I bas si uga pana pe kualitas situasi. Susah senang. I bas si uga pa pe, uga pa pe cibal nggeluh, katawari pe. Waktu pun di situ, kesibukan di situ, i bas situasi katawari pe erpagi-pagi ciger karaben berngi. Katawari pe. Dah kam kuantitas dan kualitas je. Tetap. Maksudna, alu bage, adi enggo tetap ngataken bujur, ya kerehen Tuhan, ya kan tinggal nunggu. Ma bage ia, enggo pasti bagi orang percaya. Kita tinggal nunggu pengesahen kita ndatken kemenangen i bas Dibata nari. Dah kam bage ia ulih. E maka malem ateta kerina. Adina bas bukunta enda dah kam kasih nina. Dasarna bage ka kin. Kasih. Keleng ate. Jadi, sieteh keleng ate Dibata kita, kita pe tetap erjuang sikelengi Dibata asa gegehta, sikelengi teman manusia asa gegehta. Adi enggo sieteh Dibata keleng atena kita, katawari paksa pe ngataken bujur kita man bana. I bas si uga pana pe, sebab sieteh si la bagi ukurta pe, banci ibahanna jadi kemenangen demi kemenangen man banta. E ka adina enggo sieteh, adi ersada, ersada kita ras Kristus Jesus. Bagem i bas minggu enda kekelengen Tuhan, janah adi siperdiateken bahan diskusinta nina bagenda. Kai nge ulihna i bas kegeluhenta adi ngasup kita ngataken bujur man Tuhan? Janah kune la ngasup ngataken bujur? Janah artina adi ngasup kita ngataken bujur, kai ulihna? Adi la kita ngasup, kai ulihna? Jadi adi ngasup kita ngataken bujur i bas kerina paksa, ulihna enggo pasti kemalemen ate. Satu, kemalemen ate e pe dah kam. Rehna i bas kekompaken. Adi rusur kita ngataken bujur, kompak kap kita ras Dibata. Kompak kita ras Tuhan. Ai dah kam perlu nge sieteh, sisadari bage, si perlu kang si introspeksi dirinta. Umpamana dah kam, adi lit orang tuanta, berekenna man banta umpamana gegeh ntah pe modal. Sekali pe kita la ngataken bujur, e dah kam, situhuna erbahanca kita reh renggangna nari nge dah kam, ma bage ia. Tapi lit ka anak enda, ia korek api lah ia pe berekenna, sikataken bujur bage ia. Adi bage, ntah dekatna nge kita ras ia, ras orang tuanta, bage kam ras Dibata. Orang yang sering mengucap syukur, dia akan hidup dekat dengan Tuhan. Kak, ersada nine, bukan hanya dekat, menyatu dengan Tuhan. Adi la kita pernah ngataken bujur, ya merengganglah. Kita pertemanan gia dina, lo ia pernah ngataken bujur pe, me rengganglah pertemananta me bage. Kai nge arus silakoken gelah ngasup kita ermeriah ukur, ngasup ertoto man Tuhan, ras ngasup kita ngataken bujur man baNa kai silakoken, gelah ngasup kita bage ndai? Ya, adi aku kataken, ya, sering-seringlah kita berkomunikasi dengan Tuhanlah. Berefleksi setidakna. Sering-sering kita mengevaluasi dirinta. Kai ban Tuhan banta? Bagi bahanta minggu si lewat. Dah kam suruhna kita menghitung karya berkat-berkat Tuhan. Adi rusur siban bagandai, la mungkin kita la ngataken bujur. Adi rusur kita evaluasi apa yang Tuhan sudah beri, pasti kita berterima kasih. Sebab apa pun tidak bisanya kita lakukan, adi la kin ras Dibata. Labo banci bandu adi la kin ras aku, nina Dibata. E makana adi ras Tuhan kita, ya, kai pe banci siban. Adi rusur kita ngataken bujur, ya, ai meriah ukurta. E maka kai si silakoken maka banci kita selalu ermeriah ukur ras ngataken bujur? Iya. Evaluasilah. Sering-seringlah berpikir tentang, artina, berpikir atau kai, berefleksi tentang apa yang Tuhan lakukan buat kita. Alu bage, ipenangkihna, ipekekena keriahen ukurta, kemalemen ateta, kengasupenta ngataken bujur man baNa, katawari paksa pe, i bas si ugapana pe. Tuhan si masu-masu. Bujur.